Jumpa saya lagi dalam Alright Nopo Channel dalam segmen Suara Orang Kampung. Ini dia terkini ya ucapan Datuk Seri Anwar Ibrahim dan juga siapakah sebenar Sheikh Dr. Yusuf Al-Qaradawi kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kalau kita tahu semalam juga satu majlis diadakan bersama dengan anak beliau untuk menyerahkan sendiri buku yang mau diberikan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan baru sebentar tadi Datuk Seri Anwar Ibrahim membuat peluncuran buku Sheikh Dr. Yusuf Al-Qaradawi ini. Dan hari ini kita boleh mendengar sendiri siapakah beliau di mata Datuk Seri Anwar Ibrahim, seorang pemimpin Islam yang sangat dihormati, disegani di luar negara sana dan juga di seluruh negara-negara Islam, sahabat-sahabat semua. Jadi tanpa membuang masa, saya membawakan kita untuk kongsian Datuk Seri ini dan menarik untuk kita dengar bersama. Jadi tanpa membuang masa, mari kita tonton bersama dan dengar kenyataan daripada Datuk Seri. Alhamdulillah kita dapat bersama tetamu hormat sahabat-sahabat tamu di sini. Semalam saya bicarakan agak panjang tentang pengalaman dengan guru, syekh, dan tepatnya memang pelita umat. Di Indonesia disebut sang pencerah yang mengabdikan seluruh kehidupan untuk memberikan kefahaman, mendewasakan dan mematangkan pemikiran, terutama generasi pada masa itu yang baru tercebur dalam kegiatan Islam, dakwah dan perjuangan Islam. Kita harus lihat, faham juga bahawa tahun 70-an utamanya, di mana Syekh Yusuf Al-Qaradawi mula mengembangkan pemikirannya dan bangkit sebagai seorang pemikir dan pendakwah dan alim. Itulah juga masa kebangkitan Islam. Orang merasakan muak dengan satu fikiran yang terpukau dengan kekuatan barat, yang memikirkan seluruh permasalahan umat ini mesti diselesaikan dari barat. Sudah tahu karya Takdir Ali Shahbana tentang persoalan nilai, values as an integrating force, society and culture. Sudah tahu seorang ulama Azhar dengan karyanya An Imam in Paris, dengan namanya karya buku Ustaz Naimian, yang kagum seorang alim, bukan saja seorang yang pendidikannya barat dan sekular, orang alim Azhar yang terpukau kerana kehebatan pembangunan dan teknologi barat. Kemudian timbul karya-karya seperti Khalid Muhammad Khalid yang menyebut dengan jelas bahawa Islam itu patut dilihat sebagai hanya satu prinsip ibadat dan tidak suatu pahaman yang umum. Dan pernah menulis buku menanyakan bagaimana harus kita bermula. Min huna nabda, dari mana harus kita mula? Ini dijawab dengan begitu baik oleh Syekh Muhammad Al-Ghazali, min huna na'lam. Min huna nabda ini maknanya kita kekal Islam, tapi kiblat kita harus di barat. Kerana kemajuannya, teknologinya, sistemnya itu lebih maju. Jawab Syekh Muhammad Al-Ghazali, kita harus bermula dengan min huna na'lam, dengan ilmu, dengan kesedaran, dengan kefahaman, berakar kepada bumi sendiri dan keyakinan sendiri tanpa menolak yang lain. Humility dan tawaduk Syekh Muhammad Al-Qaradawi ini, kita anggap dia guru besar kita kan. Tapi dia kata Syekh Muhammad Al-Ghazali inilah guru besar saya yang saya kasih. Itu dia. Tidak pernah ada pandangan yang agak meremehkan orang lain atau memperkecilkan usaha-usaha lain. Saya masih itu aktif dalam Mahad Al-Fikr International Institute of Islamic Thought
yang termasuk juga Abdul Hamid Abu Sulaiman dan Syekh Taha Jabir Al-Alwani. Tiap kali bila sampai di menemui beliau di Doha, dia tanya kabar mereka dan menyebut dengan begitu hormat dan kagum dengan Syekh Taha. Ini sifat seorang da'i, seorang pejuang yang menunjukkan bukan saja kesederhanaan tetapi tawadhu. Jadi bila dibicarakan soal kesederhanaan itu amalan dia. Kita lihat bagaimana kita ini ialah, saya ni selayaknya nak jadi murid pun malu kerana orang ini tokoh gergasi lah dalam dunia ini. Tapi kalau dianggap kita itu macam sahabat, ya. Ada hal yang kita tanya dia, ada hal yang dia tanya kita. Ada hal yang seolah-olah dianggap kita lebih tahu daripada dia, untuk memberikan rasa selesa kita. Itu sikap dakwah dan kasihnya dari dulu setiap menunjukkan cara mengambil peran, mengambil tahu. Apatah lagi kalau hidup saya, ya, Azizah dan anak-anak pasang surut dan juga keluar masuk penjara, dia itu seolah-olah tunggak yang sentiasa. Saya masih ingat pokoknya, ya, sejauh selepas bebas 76 kemudian, tapi 1-2 malam sebelum saya ditangkap 98, itu dia telefon saya. Masa itu saya di Damansara dan dia dengan tenang menyebut, sabar, ingat, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kerana tidak ada kekuatan, jangan diharap kepada yang lain setelah dan tawakal kepada Allah Taala. Jadi lama pengalamannya, tapi malah hari ini sebenarnya kita nak tunjukkan buku. Dan seperti yang kita tahu, seperti disebut oleh Muhammad sebentar tadi, buku ini ada diterjemahkan dalam bahasa Indonesia sebelumnya. Saya kurang pasti dalam bahasa Inggris sudah belum. Tapi saya sempat jauh terjemahan ini baik, tahniah lagi dan pasukan terjemah. Dan dia seperti mana ini kupas, dia pertamanya menyebut tentang sejarah di Mesir, pendidikan, cabaran dan gerakan, dan dia tentu memuji Imam Hasan al-Banna, pengasas gerakan Ikhwan. Tapi dalam kupasan beliau juga ada memberi beberapa teguran tentang beberapa sikap yang agak melampau, yang mengundang beliau akhirnya menulis tentang kegiatan melampau atau hulu dalam kegiatan Islam. Dan buku itu kemudian banyak membantu dalam keadaan zaman kebangkitan di mana itijahat atau tren atau aliran keras itu sudah cuba menguasai gerakan. Beliau menjadi seolah penting untuk pertahankan wasatiyah. Jadi sebab itu markas beliau, muassasah itu juga sampai sekarang kekal, markas wasatiyah, sederhana. Saya percaya, saya pernah tanya dia kata kerana ini yang harus kita tekankan, dan ini Qur'ani katanya, wasatiyah. Quran dan hadis tentang wasat ini banyak. Ummatan wasata litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna rasulu 'alaikum syahida. Dan cara dikupas itu luar biasa. Kerajaan negeri Pulau Pinang beberapa tahun lalu menerbitkan rencana, negeri Pulau Pinang ya, menerbitkan rencana Syekh Qaradawi menjadi kesederhanaan. Bisa kekuatan dia ini ialah kerana menimba ilmu daripada turap khazanah yang lampau yang banyak, tapi mengolah dengan cara kefahaman zaman semasa. Tidak dengar kalau orang kupas khairat ummah, ummatan wasata, umat yang seimbang atau sederhana, tetapi cara dia kupas itu cukup menarik. Sebab itu ada orang kritik, Anwar ini seolah-olah
buku dan rujukannya hanya Syekh Qaradawi. Tidak benar. Tetapi cara dia olah dan kupas itu sangat mengesankan bagi saya. Sebab itu macam umat al-wasatiyah. Apa dia kupas? Kesedaran dalam pemikiran, kesedaran dalam tindakan, kesedaran dalam pemahaman. Jadi dia kupas kesedaran dalam kehidupan, kesedaran yang boleh mengatur sistem ekonomi dan sistem sosial. Jadi dia bawa kupasan itu selalunya luas daripada ruang lingkup yang terbatas. Dia kupas Fiqhuz Zakat. Fiqhuz Zakat tu karya yang tebal. Sampai sekarang mungkin karya mengenai zakat yang terbaik di dunia. Belum ada kupasan zakat sedalam itu. Ya? Walaupun ada kupasan-kupasan beberapa ciri-ciri. Dan Syekh Muhammad ingatkan, dan saya ingat betul, saya ada di situ semasa Syekh Qaradawi bicara dengan Engku Aziz mengenai zakat di kalangan penanam padi. Dia kata, oh ya, zakat, tapi kelompok ini kan yang termiskin. Dia tanya, dia mesti bayar zakat? Ya, kerana perkiraannya. Saya tak mahu betul, itu yang sensitif. Ini soal urusan mufti pada. Bukan, tapi saya nak tunjukkan di sini, dia itu bila bicara soal zakat, kaitkannya pengalaman bila dikupas man amana billah wal yaumil akhir wa aqama as-salat wa ata zakat. Kaitan salat dan zakat itu. Dan zakat itu begitu penting sebagai institusi tunggal Islam, bukan saja ekonomi, yang akan menyelamatkan rakyat miskin. Sehingga semasa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu perang untuk membela nasib rakyat miskin, harb 'ala al-faqr. Itu beda kan? Kalau kita dengar selama ini perang Abu Bakar itu tidak distres tentang institusi zakat, kerana sistem Islam tidak mungkin terselamat dan tertegak kalau tidak ada aspek ekonomi dalam bidang membela rakyat yang tertindas dan miskin. Itu cara dia olah itu memang dapat, bukan dia mengetuk pintu hati kita, tetapi dapat menarik minat anak-anak muda yang punya semangat dan kekuatan untuk membawa islah, berubah. Itu dalam syiar zakat. Kemudian kupasan zakat itu menyeluruh. Dan bila kita baca, tentunya dia memperkaya kita. Dalam satu tajuk zakat, kita faham tentang tata kelola, tentang pengurusan, tentang sistem ekonomi, tentang masalah kemiskinan. Jadi berbeza daripada sistem yang dilihat sebagai seorang faqih. Syekh Qaradawi dia kekuatannya fiqh. Sebab tu bukunya masuk al-halal wal haram bil Islam. Apa yang halal, apa yang haram, buku yang kompendium yang sangat penting, terutama bagi pelajar-pelajar di dunia barat. Jadi ulasannya, saya sudah ada masa untuk minum teh, ialah buku ini harus dibaca. Dan dengan membaca itu akan mendorong kita untuk membaca karya-karya yang lain. Itu tujuannya. Dan saya ucap terima kasih kerana Waki, Sarul dan si Azman di malam hari ini dah 15,000 naskah. Dan saya kata lepas ini saya minta dicetak cetakan kedua itu biar kulit nipis, murah sikit, supaya kita boleh popularkan buku itu. Kerana ini yang dia diterbitkan dengan mutu yang sangat baik. Jadi untuk 15,000 yang pertama okey, 15,000 yang kedua untuk yang miskin-miskin sikit supaya dapat dibaca. Saya cadang kepada Fadlina bahawa buku kadang kita letak di perpustakaan tak baca. Kalau saya cadang, selalu saya buat bila saya mengajar Syekh Osman bin Bakar bin Arifat ni, dia bawa buku bagi pengantar 5 minit, kemudian buka tajuk ini halaman sekian, baca sedikit, nak tahu lebih sambung.
Kemudian bab 3 halaman sekian atau lebih sama. Itu dia cara seperti mana yang dibuat tadi untuk menarik minat anak-anak membaca. Dalam pertarungan dikatakan kegalauan pemikiran, kekacauan pemikiran sekarang ialah semua bicara soal Melayu, semua bicara soal Islam, semua bicara soal sejarah Kedah dan Pulau Pinang, tapi tak semua yang baca dan menelaah. Itu problemnya sekarang. Sebab itu merujuk kepada karya-karya besar itu adalah satu keperluan membaca dan menelaah. Karena tidak mungkin seorang guru atau seorang pemimpin, apalagi juga seorang Perdana Menteri yang harus serba tahu. Jadi harus ada sikap untuk mendengar dan sentiasa membaca dan menggali azaran ilmu yang ada di kalangan kita. Dan kita alhamdulillah di zaman ini dianugerah Allah Subhanahu wa taala seorang sang pencerah atau sang pelita umat. Saya bukan bias karena kebetulan Syekh Qaradawi itu saya anggap sebagai guru, syekh dan sahabat. Tetapi tidak boleh disangkal karyanya besar-besar, upasannya mendalam. Bagi yang menguasai bahasa Arab, tahu kepetahan, ya, ucapan itu boleh jadikan terus buku tanpa edit. Kekuatan bahasa itu luar biasa. Ini yang disebut oleh semua pakar-pakar bahasa. Dan dia tidak mengambil sikap yang keras seperti mana yang dianggap. Saya seperti di Qatar, kebetulan masa itu Setiausaha Negara Amerika, John Kerry dan Hillary Clinton pun ada masuk dalam pemerintahan. Dan selepas itu saya makan tengah hari dengan Syekh Qaradawi. Berbeda daripada orang yang mengatakan ini baik dengan Amerika itu. Dia tidak. Dia pendekatan dia lain. Dia katakan kepada saya, bincang soal apa? Saya bincang 1, 2, 3, 4. Okay. Hillary Clinton gini, okey. Dia kata teruskan. Kita perlu di kalangan pimpinan umat Islam orang yang boleh menyampaikan pandangan kita, yang menunjukkan kekuatan, keupayaan dan akhlak yang baik di kalangan mereka, dan terus mengadakan jalinan hubungan dan kontak dengan mereka. Beza kan? Padahal kalau di sini kan, tempat itu hantar saja luar. Alat, perkakas, agent itu dipertahankan boleh. Malah dia bagi galakkan kepada saya. Kerana dia kata tak ramai orang buat begitu di dunia Islam. Kita harus jadikan ini tugas enta, memanfaatkan kekuatan enta, tegas dan soal Islam, jaga akhlak Islam, bawa satu contoh yang baik, tapi pertahankan keperluan, kekalkan jaringan dengan semua pihak, termasuk Amerika Syarikat dan Eropah. Itu menakjubkan daripada seorang alim, seorang pemikir, seorang faqih, Syekh Yusuf Al-Qaradawi. Ada kalangan yang mengatakan tapi dia ini agak modernis, dia ini anti-sufi. Ini hanya di kalangan yang bebal. Sebab bila seorang ulama sufi besar Muhammad Alawi Hasani Maliki Hasani meninggal, wafat di Mekah. Apa komen Syekh Yusuf Qaradawi, ulama sufi besar dunia? Dia jawab, komen dia, terpadam salah satu bintang cerah di langit atas kehilangan seorang alim, seorang katanya yang mahir dari sudut dalam penguasaan ilmu hadis. Itu berbeda daripada pandangan-pandangan sebahagian daripada kita. Cepat menghukum, cepat menolak. Ya Qaradawi begitu. Saya belum pernah dengar dia, melainkan bila orang Islam dibunuh atau ditekan, yang dia marah. Yang lain itu kesabarannya luar biasa. Jadi kita kehilangan tentunya, tetapi
kita tidak kehilangan sebenarnya. Kerana kita ada sang pelita. Pelita itu kenyamanan kalau kita dapat memanfaatkan dengan menjadikannya pelita yang dapat memberikan pencerahan. Saya selalu disebut tentang pengalaman lama. Saya teringat sahabat kita, seorang pemikir Perancis, Roger Garaudi, seorang Katolik, kemudian jadi komunis, kemudian jadi Muslim. Dia kata kepada saya, Anwar, kalau kamu mau benar-benar memuliakan seorang pemikir dan tokoh hebat, jangan hanya bicara soal silamnya, jangan hanya bury the ashes of the dead, jangan hanya menceritakan kisah hidupnya yang lalu, tetapi harus rekindle its flame, harus menyalakan pelita pengajaran masa depan. Jadi mudah-mudahan tajuk sang pelita umat ini akan membantu kita memahami sosok seorang tokoh dengan membaca, memahami dan memanfaatkan pengajaran dengan amalannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Yang Muhammad Datuk Seri. Dimohon pada Yang Muhammad Datuk Seri untuk berada di bahagian tengah pentas bagi penyempurnaan. Terbaik, itu dia sahabat semua, uraian dan juga pencerahan Datuk Seri Anwar Ibrahim ya, berkaitan siapa sebenarnya Sheikh Dr. Yusuf Al-Qaradawi ini. Juga sebagai sama teman sejati yang selalu memberi dorongan, motivasi kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kita bersyukur ya, kita mempunyai Perdana Menteri yang begitu rapat dengan pejuang-pejuang Islam dari negara-negara luar. Tapi berbeza pula dengan hari ini yang pemimpin kononnya mereka parti Islam se-Malaysia, tapi apa yang keluar daripada mulut mereka, tindakan mereka tidak menampakkan mereka itu sebenarnya pejuang agama. Yang lebih kelihatannya seperti yang Muhyiddin cakap, mereka ini adalah parti ajaran sesat, menunggang agama dan sebagainya. Jadi itu sedikit pandangan saya berkaitan dengan isu ini. Jadi sekiranya sahabat juga memberikan sebarang komen, pendapat, anda boleh berikan komen anda dalam ruangan komen. Tapi ingat, komen dengan cara berhemah. Jangan menjadi seperti walan-walantin, lebay-lebay dan juga geng sapu bersih ya, apabila mereka memberikan komen penuh dengan makian, hasutan, kebencian dan juga fitnah melampau. Sepertinya mereka tidak punya otak, mungkin kerana otak mereka tertinggal di dasar laut Selat Melaka. Alright, jadi sampai di sini saja. Izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa, peribahasa mengatakan, kapapun kangkap, 2 ton keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dada, tanya selera. Sekian daripada Alright Nampak Channel. Ya, kita berjumpa lagi dalam info dan update yang seterusnya. Sekian. Bye-bye.